Nor jiex laaix duqv muonv jaux goux nor nqemh jienv nor yaac, muonv jaux goux nor ceqc daaih ga'daaih naaiv. Tin li, ອະນາໄມ, jaux nzuonx daaih nzuonx ndiev yietc zungv nzuonx daaih cuotv. Jaux zaux beiv nor, mingh cai zaux beiv nor, laaix wuov deix gaax. Cuotv jaux oix duqv touv jaux denv nor, tiemv muonv jaux denv nor nqemh se naaiv. Daaih dorh wuov nzengc nor loh. Wuov nzengc naaiv. Taux yaac giemh naaiv yie yaac nyuoz ga'gieh deix loh. Taux hnoi giemh diex, wuov diex lorz hnoi duqv mangv duqv wuov nor naaiv yaac. Deix denv nor, nor njiec guv yaac gix gix, ລາຄາ denv gix gix naaiv. Daaih deix denv nor se jengx qiex yaac beiv 26, 30 ล้าน naaiv yaac, wuov deix nor se naaiv. Zoux nduqc nzaangc duqv blauv mongc naaiv, duqv qeqc naaiv, blauv mongc duqv qeqc jiex. 9 mongc jiex beiv daaih muoz-doic ninh nor ຮ້ານອາຫານ naaiv, daaih muoz-doic muz nor, dorh ແຂກ yaac duqv taux 3 mongc naaiv. Ov, mingh duqv sanv ni hnangv nor. Duqv ni nor gaam nor. ພໍດີແກະ ov. ພໍດີແກະອອກ. ມີຈັງຫວະອີກເດ້ ເຮັດເອົາລົງກະໄດ້ນະ. ມີຈັງຫວະບໍ່ໄດ້ເດ້. ອໍ ລູກເຊຕົວເຖົ້າ ເຕະຕາ ເຕະຄົງ. Jiex se daaih daaih ແຕ່ງໜ້າ naaiv, ແຕ່ງໜ້າ yaac muz taux 9 mongc nor duqv dorh ຮ້ານອາຫານ ndau wiangx naaiv. Nor yaac ເຄື່ອງແຕ່ງໜ້າ naaiv, ລູກຖັງ nor naaiv, ລູກເຖິ diuv ndau muz nor. Jiex khongx ngaih jiex naaiv. Gorngv yaac wuov deix nor la'nyie giemx ພ້ອມ yaac ga'kiou. Duqv buatc yienx ziex njiec houx deix, wuov njiec houx deix naaic. Ov, maiv nyanc wuov junh ni. Daaih dorh ແຕ່ງໜ້າ jangx nor naaiv. Ov, maiv nyanc kuv yienx taeqv. Duqv wuov njiec yienx baac ni maah loh. Ov. Ov, dorh nor duqv muonv nangh aqv. Ov, ຄົນແຕ່ງໜ້າແຕ່ງຕາ ໄປໃສແລ້ວ?